Yes o. Yes o, Baba, na the picture be this. Na the person wey I go like use do the blood money be this. Okay, good, my son. And one more thing you need to do. You need to bring a little of his hair here. Just cut his hair a little and bring it here. Oh, Baba, you mean hair? Anywhere wey I see the hair for him body, make I bring. Whether na armpit o, whether na chest o, whether na for him lip o, whether na for the down down side, abi? Hair his hair. Bring the hair from his head, and all will be done. Ah ah, Baba, no wahala, no wahala, no wahala. As far as say hair na hair, I go bring am come. Only hair. Ha. Omo, this guy na very foolish person o. Very, very anyhow person. Ah, I say this guy know say I wan use am for blood money. Chai. See as this idiot wey Baba say make I bring him hair. Na him this mumu just go barb him hair gorimapa. Go barb am skin. Hi God. I suppose wipe this him head like this. If I cut your baby na carry am give Baba. Na Baba say hair na hair na. But make I no lie. Ah, this beard go hard to cut o. Oh God, wetin I go do? This one wey be say this guy dey enter the curtain like this. Ojo, you no dey sleep? Hey, my brother, no. As in, I just dey meditate. You know say this life beautiful, and e also get as e be. Are you playing? And this life now, the way things just dey go, e go come just put person one kind wey be say person mind now go just dey, wey be say a lot of things go just dey run through person mind. Pew, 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 pew. But the life no easy o, my brother. Na wetin make youth of nowadays just dey shook their hand for different different kind of things wey dey take some of them life. But my brother, jare, that one no be talk for this night. If you go back to sleep, me, I go join you later. Good night, eh? Good night. Abeg, no think am too much, jare. Life na jeje o. Take am easy o. See, eh? Everything go gel at the right time. No need to dey worry, Ojo. I know na. Ha. Yes na, I know. You know say oyibo man dey talk say if you as e dey no plan, you go plan to fail. You no understand? So e better say make I put things in order. My brother, if you no think for this Tinubu regime, you are a non-living thing. Even non-living thing go don dey think pass living things now. Okay, wonder why you go just dey see breeze go just seize. Because all the old leaf for tree don go strike. I be say na only human being dey go strike. My brother, see, this world dem just leave am as e dey. Omo, you really need to sleep. Ah, see your face. You dey very stressed out. Yeah, na me, I go join you later na. Good night. Okay, no wahala. Eh? If you say so, but as for me, my body, I dey go back to sleep because my day dey very, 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 very stressful. I don give this Charlie man enough time to sleep. Like this now, him go don dey dreamland. Make I do the operation, cut the beards now. Jesus! Carlos! Ah, ah. Wetin you dey do here? Na, I come see Baba o. Baba, I come see Baba. Ha ha. Wetin you come see Baba for? I come see am o, see, because a lot of things dey happen for my life wey I no understand. See, I come see am o, so that he go do so for me wey I go use dey pray for night. See, so that all my problem go solve. Wetin you sef come do for here? Me? No, no, no. As you know say Baba pikin, that him female daughter, dey try runs that Baba pikin. Yeah, I dey try see if I fit dey close to Baba, come use from there just dey enter him pikin. You know say if I close to am now, he go like me. He go still talk to the girl sef say, so I just wan use small small dey enter them like that. You know how street dey go na. You better dey careful o. Out of all the women for this world, eh? Na herbalist pikin you wan enter. Na wa for you o. You no dey tire, Kojo. Hi. See, if you dump this man pikin, eh, after you don get wetin you want, your papa go just turn you to stone o. Na even yam sef, I go just use you red oil chop you. Leave that thing. Na you go teach me how to run my paro. You no know, you suppose now don dey run am tey tey dey come na. Nothing dey happen. Anything wey pa na winch. Anything wey happen na winch. Nothing, no fear. Ah, all right, no wahala. I don dey go. Baba, Baba, abeg, wetin that guy come do for here? Na my friend be that na. Na the person wey I wan use be that. Chai! Do you mean this is the friend you are talking about? The one you want to use for the money ritual? Yes na, Baba. This one wey dey laugh so. You came late, my son. It is a pity. Baba, come late? Abi na came late? As in how? You say make I bring hair. Na you no tell me the time wey I suppose come na. Which one be I come late again? That your friend already came here before you. He brought your own hair. He used your picture. And I did not know you are friends. Hey, Baba! Baba! You mean say na me Charles use like this? Jesus, I don die. Ah! If you don't understand English, let me put it in the language you will understand. Yes, na your friend come before you. See your hair for here. Are you playing? So you no notice say hair comot from your head? Me? Notice? I no even look mirror. When I just dey, all my determination and mind na here. As I just wake up, I just dey run dey. Oh, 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 oh. Oya, touch your head. Jesus! Hey, Baba, na true. This guy wicked o. Him pack all the whole hair for my head. He no even remain small of my destiny. All my head this guy wan use. He wan use all my destiny like this. This guy na wicked person o. Ha! Baba, wetin we go do now? Wetin we wan do as in how? Omo, e don go be say e don go be that na, eh? The guy don already use you. You don already put your hair for calabash. We don put your hair for calabash. My brother, we don use you. Hey, this guy wicked. Ah, God. Humans are wicked. No wonder him name na Carlos. Are you playing? Hi. Hey, as he don use me now, wetin person go do happen? Wetin go happen to me now like this? Ah, I was run away from many of my friends wey name start for C. God, why me? God, why me? Even I had good plan say if I use Carlos finish, I go see even dash am money. Ah, God. See your life. Tell me who go dey your life. Gibran Homes na dem get affordable lands, apartments and houses for sale with only chikini money. Just call their phone number. Eh? Or you fit follow them for Instagram o, or Facebook o. Dem go give you better land. No be all this one wey you go buy main road say na land. Chai, I pity you. Press that red button to subscribe. Yes, yes, that red button. Press am to subscribe. Now, yeah, press that bell. That school bell. Press am, press am to dey get our notification so that you go dey among the first person to dey see our skits. Now, if you dey go, thank you, thank you. Aloya.